Қасқырды шынжырмен ұрып алған ауыл тұрғыны жазарқалау мүмкін. Оқиға Ақтөбе облысында болды. 37 жастағы азамат малына шапқан түз тағысы мотоциклмен қуып жетіп, артынша оған жаяу қарсы шыққан. Әлеуметтік желі арқылы тараған мына бейне көрініс тұрғындар арасында қызу пікір талас тудырды. Бірі жігіттің өжеттігіне таңданса, екіншілері жануарды қорлағаны үшін айыптап жатыр. Ал полиция бөлімінің мамандары жануарларға қатыгездікпен қарау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталғанын хабарлады.